Awi-d ufan les supporters ad ilin afus deg ufus. Ad ɛawnen, rǧu alamma tekfa, alamma la fin de l'année. Aseggas ad ifuk, amek ara d-neṭqen ɣef Crif Mellal? Crif Mellal d argaz, iruḥ-d s nniya, iɛawen Imaziɣen, idda yexdem ɣef tugdut, yexdem ɣef yidles. Ad d-iniɣ Crif Mellal, yakk wigad iɛeddan ukren xedɛen, ma d wagi yesɛa nniya. Deg ma as-xeddmen akkagi. Nekk ad d-iniɣ les supporters, ad ten-yawi Rebbi d ubrid. Ilaq ad d-serrḥen i les supporters ad ruḥen ar lestad ass-agi. I wakken arrac-nni ay ileɛben, ad sɛun afud. I wakken ad rebḥen. Rran-asen deg uqerru-nsen, deg makka xettren tura. Rran-asen tikti. S tugdi ay ileɛben, s tugdi. Deg mi ɣ-xettren. Wama ul-nneɣ yebɣa. Nebɣa yakk la JSK d tamaziɣt. La JSK d la Kabylie. La JSK d Meɛṭub Lwennas. Iɛumm-d wagu tamurt. Nettru argaz tameṭṭut. Mi ɣ-d-nnan Lwennas yemmut. Ad ttrun yakk Imaziɣen. Ad ttrun yakk Imaziɣen mi ɣ-neqqen deg imusnawen. A Lwennas, a Lwennas, deg ubrid-ik nedda. A Lwennas, Rebbi ad k-yerḥem, deg ubrid-ik nedda. Iɛumm-d wagu tamurt. Ay aḍu i d-isuḍen, yegla-d s, ay aḍu i d-isuḍen, nnan-d yegla-d s rrehba. A lexbar-nni ɣ-d-yewwḍen, win akken ɣef wayeg ur nebna, d Lwennas i yemmuten, tesruḥ yakk medden merra. D Lwennas i yemmuten, ma tḥezneḍ a Timuzɣa. Ayen yakk i d aɣ-d-teǧǧiḍ, ad tidir deg tsuta. Tanemmirt. Tanemmirt a Dda Muḥ.